Sadurung gendong niki pacang kasuarayang, durusang malih napak ring wewidangan padi sami. Sekaa tabuh durusang sampun. Sakéwanten sadurung lukisan puniki lanturang. Swasti astu. Inggih, Ratu Pranda, sané banget suciang titiang. Kaping kalih ring jero mangku, sareng sami sané rauh rahina mangkin, sareng sané banget suciang titiang. Ring Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 2 Bangli, sané banget manggihin titiang dalem, ring Bapak KTU, Luar biasa. Pak Jero. dué. Pepak kuku caru dué. Sané mangkin caru sané ring tengah. Ayaban patuhin. Apa no, apa no? Iya, apa? Manunggal. Ngomongin. Ini saté ini sampun, saté ini adalah saté tumpeng kénten. Hebat itu. Ayam sebab. Kawan-kawan, kehidupan ini menjadi enane ngeranaya. Wah, sing ada lén sesukat ngiring sapamargane anake agung, ambe paguyud, angde aning tiga kali. Ke kiri putarannya. Ini tahu nih, bukan ini tahu nih. Batara baos cang malu beli. Ida Sang Hyang Prabu Kawi, Ida Sang Hyang Prabu Kawi. Ring sajeroning pekarangan sami mangda keni kaur. Nanging lantas sesuai dengan profesi né yén ada. Ayo beli hidup berarti ya obet beli itu. Sing tai di pengotem dah neo. Di pengotem di apa ada di tukar-tukar dulu di hidup. Oh, yan sampun pamargine ping tiga ring jero, raris ke jaba. Ada kau baos. Ring sastra agama né. Eko Narayanatna Dwitiya Asti Kasit. Apa artinya itu, Tut? Ada yang tunggal sebenarnya itu. Tunggal. Sesuai lantas. Tekén apa dané coba. Agama Islam, agama Kristen, intinya tetap bersatu, bertoleransi satu sama lain. Agama. Agama Islam, agama Kristen, intinya tetap bersatu, bertoleransi satu sama lain. Niatnya, niat sembahyang niku. L, L. Lelanguan. Sekalané raga nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi, ingetang yén lajah, gitu. Sing dadi ulian mabakti, gitu, cai, beli, nginep dini, to. Sing lajah-lajah, apa win, sing masuk, masuk. Ajan, to. Raga masuk sekolah tujuané wah melajah. Ah, melajah. Bin besik saran cangé, di antara mata pelajaran ben inget. Yén mawin jani raga melajah IPA, paling duaga IPA, kayangné nyén nawang dadi dokter. Nah, betul. Itu di bahasa. Oh. Bisa bahasa Inggris ada luung. Oh. Yén nawang bisa ka kapal, yén bisa ka Inggris. Nah. Dados pagéson. Inggih titiang sampun kayu bakti. Éling Palungguh Ratu. Éling, éling Palungguh Ratu. Raris mamongan nunas pasukan iwang kaledangan Ida Sang Hyang Widi. Kabalikan raris olahnyane banget panggihin ipun mangda. Ayo, opi lemes, titiang tangkil Palungguh Ratu. Ratu sampun ledang. Ida titiang genah ngiring jagat Gelgel. Wénten titiang madué griya sampun Ratu ledang. Titiang genah. Banyak gabah bayu becik kok. Yang murid ke kene itu, Cak. Ini potongan lah, bayu ngayah. Utangnya sasan bayuné ngayah. Ini dada-dada ada cewek gitu. Oh. Wah, semangat. Semangat tadi nih. Ya, aduh, nak lu. Ayo. Bayar. Pakai itu dapur. Pakai dapur ini. Bayar. Oke. Ketakan tangané, sané mangkin kemargiang, persikan, budaya dumun. Tepuk tangan. Ayam ke rai. Sami mangkin tatakan tangané. Lencengan tangané, lencengan tangané. Lenceng tangané. Lenceng tangané jero, lenceng. Gampang digabung. Daksinane, Pak, guru pidukan nih.